Kareneta pasaporte rihung Ruanulu Racing toona Timor Leste. Diretor Geral Serviço Registro Notariado João Fernando Martins Sateten, caderneta pasaporte rihun rua nulu atus nen lima nulu toona iha Timor Leste iha segunda semana ne no se halo atendimento ba publiku lihusi online nune esidadaun sira labele forma naruk no dudumalu. Ita vot sira rona tiona husi sua excelência ministro da Justiça kata caderneta sito no lostune toho sik Kaderneta rihun dua nulu atus nen lima nulu nebe tona iha hose kami halotiona recebimento neste momento ita organiza hela para tu hakat ba atendimento lihusi agendamento online nebe ita sidak loke atendimento ba publik sehing lansamento ba sistema ne depois ita halo atendimento ba publik ita si fo kuota ba atendimento nebe publik bele aplika online hosi uma la persija mai forma no hanesan ita bot sira kestiona bebe ita si comunidade ka cidadão requerente sira bele aplica access mai website neve matita teknik sira prepara depois de lançamento em público pela acesso sira aplica si uma mai por exemplo minha necessidade é trata passaporte aplica mai passaporte se mai bilhete de identidade mai bilhete de identidade mai registro criminal registro bade registro criminal ho certidão nascimento. E a modul hatma kita avança uluk, ita hare kata serviço husi parte da nema requerente bara, então ita usa uluk ne, ba primeiro estar si hahu husi dili, no município dili, município Sirselo kita hare ni andamento ba kuin. Tuir plano serviço registro notariado se atende cidadão nebe atu trata pasaporte kada lorong atus idahat nulu. Santina Simões, David Gonçalves, GMN.